Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík Jun 2020, añí Nur Hawala. Onoráre yián hóbor no. Yián óilde online businessor hotá. Ziyánor mazé mehénnot sára manúice soli fare. Yián ekkán online businessor hotá, hóbor no. Ziyánor uore business mani online tejariyot. Ziyánor mazé manúic gótti no neili, górot boói tái. Górore keéngoríyore añára age loi zai. Ar nizor rizikore keéngorí barái, sistem hondila cis yián añáráttu ká bec ne hom ne, inore kiccú añára aziya bafi sai. Foila cúrur mazé duniyair lockdown onor zoriya duniyair mazé hoto arob manúic asé, 5 arob, 7 arob, 10 arob manúic asé gura duniyait. Ediggún maincór bútore añáro hodún manúic asé. Karib kiyé 50 lak hoór, kiyé 70 lak hoór. Filhál za asé. Añára decót mazé táite bana beci issá mastor, moloi sáb, kiyá añár decót mazé tuañgori kiyóre loi, mastor loi, fonná loi no tuañgori. Ki loi? Zaga zobin, don sombotti, iín loiyóre tuañgori de. Fonná loi no. Fonná loi añár decót mazé tutong nái. Hétolla añára cis íbar baár kúli. Tóile íbar baár kúle de hétolla añára onlineor baár kúle de. Mani ki duniyaibi hodún gótti no neeli, mehénnot no gorí, fuñza hanot no loi, toi holomor matá de demakor muinna, iín gúraiyóre añára kiccú duniyai tiyattu, gura duniyaittú añára cis inore hásil goríyóre, añára amodoni gorí fari de héndilla añárar bútore hozon asé. Duniyair manúic beci issá añára baade, añára ziran dec ókkol asé de híin uddá boóut age, boóut mani cótor mazé 80 fisót age ítara, 90 fisót age añárattú baró. Kiyá? Bomba sarakor dec, sarak dóráiya dec, añárar gán sarak dóraile uçón, sarak nifaile gúnzon. Étolla añára kiccú gorí no fariyó, no siniyó inore. Étolla añára lockdown zibá asé, zibá ehón talabondi, duniyair mazé uggúa talabondi soler, ibár mazé añára dukó bicí faiyí. So, añárattú 50 lak, 70 lak manúic asé, añára online ottú houwa manúic thiañ hamaiyóre añára nizor family solai fari. Amodoni goríyóre nizottú zedún niki amodoni gorá fore, uggúa manúic ham goillé 3000 thiañ fa, 2000 thiañ fa, hé? Añí hédun, uggúa manúic hédun amodoni gorí fari, endilla añárar bútore asé hozon? Añárar bútore asé hozon? Beci hom. Mokka Córifot sailé 50 zon lot fa no zaibo, ekkán hotár hísab goillé. Malaysia zodi sai, 30 zon, 40 zon lot fa no zaibo. Kula hale añárar manúic asé de eçé. Bangladecot sailé 20 zon lot fa no zaibo. Añárar Rohingya beci issá asé de héçe bútore Bangladec, Malaysia, Thailand, Saudi Arab, Mokka. Becittú beci añárattú 200 manúic óibo né, buzá no za. 50 lak, 70 lak manúic hoódde eçé. 200 manúic óibo né? Oinno koumottú cótot mazé, házarot mazé 200 foijjé. Lakot hotá felaiyóre, 50,000or hotá felaiyóre, házarot uddá foijjé. Házarot uddá gonilé online ottú thiañ hamadde lob fa za. Ehón ehón popular duniyair mazé. Lekin añár koumor bútore edugún manúic asé de héçe bútore 200 lob fon muckil asé. 200 lob fon muckil asé. Ek dhoilla ham no, online or mazé duniyair kulor bútore zeto dhoilla ham asé, héto dhoilla ham ín bekkún online or mazé asé. Bolke aró hokkán ham beci asé eçé. Eçé duniyait ham asé dé iín de tuñí beggún loot nofor, ham uínoré tuñí beggún loot for. Sirif nizor kiccú akol ar kiccú dase demake akole héndilla kiccú thaim dase training or zorurot. Cíkkar bicí zorurot cis íbare. Aijja zodi añára naiyor boitta nai, túra bohút zodi añára hínor zodi training zodi añára yó intú yó fucá hamaiyóre hádiya sole dé. Héndilla zodi añára zodi añárar furbo murubbi ókkole añárar ehón aiyér dé, giyói dé generation añárar uoror dhái ziín asé híine, héndilla zodi kissú goittó, bafor mazé diyan al soile fuaye ekkán soó dé. Ailla uggúa dóre fuaye ekkán soó. Diyan zal asé, uggúa ekkán ailla, ekkán ailla ba goór raikké, ar ekkán dase girósor fuaye. Héndilla soó. Añárar uoror murubbi ziín asé híine zodi online ham goríyore zodi tejariyot goittó, ítarar fuainde online iín zaintó. Añára zaintam. Añára na training faiyí, na añára iín zani faijjí. Hétolla duniyair mazé añára lockdown ibár mazé bicí duk faiyí. Lockdown ibát bicí duk faiyí. Online hoódde, ziín online income hoódde, business hoódde ibá, duniyair tuñí ze fiçót zaiba zo, duniyair kúlor bútore asé, tuáñlla thiañ asé. Tuáñr thiañ maironi nai. Tuñí mori giyói, tuáñr fute ziyólla ibá siral duijja asé. Zar nam diba, te, tar namot mazé aibó. Héndilla, online hoóde ibá. Bononi nai. Ekbar zodi tuñí marketor uore uçí faijjó de óile, mehénnotor zoriya. Mehénnot goró, mehénnot goró. Añárar dui kelasor boit mazé éilla Mogor mesal diyé de boi ókkol bicí asé. Mesal diyé de hotá ókkol bicí asé. Ek fóñça, ek fóñça kuriyóre maincé foóir boner en hoódde mesal ókkola. Ettór foóir banar de keéngorí. Hín decót foidaic óiye de maincé ek fóñça, ek fóñça kuriyóre fóñço nosine, ar íte foóiro nosine. Foidaic óiye de íta síte sine duwa. Eggúa eggúa buluk di it diyóre gór bañdí féladde, 10 tala, 180 tala, 200 tala bañdedde. Mehénnotor zoriya. Añára duniyait beci issá duk faiyí hoóidde ehónor zoledde zobanar mazé lockdown ibát añárattu héndilla income honíkiyóttu nái. Aijjó thaim asé, hoto dóilla business asé. Hoto dóilla online or mazé business asé. Nize zen ham goríle 5 din ham goillé 5 dinor fucá fa, 10 din ham goillé 10 dinor fucá fa. Héçe yó zettóran mehénnot goríba, héttoranot tuñí fucá faiba. Héçe becor mazé tuáñttú 2 gónta, 3 gónta mehénnot gorá foribó de. Baki tuáñlla guñça din firi. Guñça din tuñí oinno zagat ham gorí goi faror. Tuñí sistemor uore asó de óile. Hár ekkán sistemor uore tuáñttú táa foribó. Ekkán sistem. Honó uggúa market planning or mazé goilló, honó uggúa best kompanir mazé goilló, marketing planning or mazé honó ekkán tuñí goilló, tóile aziya faidalla buliyóre tuñí nogoró cis yián, aijja faidalla tuñí nogoró. Anewala tuáñr fuaindólla goríba de, lekin tuáñttí poumme daimom tuáñttí héçe point banat táa foribó, sistemor uore uçí táa foribó. Tuáñlla noó cis yián. Tuñí héçe sistemor uore point banat táko. Ziín hoiyé hín banat táko, mehénnot gorát táko, tuñí eddin dekíba de tuñí age zoór goi. Thaimor uore 50 zade fuaibá loi, gaib goré de fuaibá loiyóre, uddá elomor mazé bicí bec kom. Eddin gaib goijjé, híte eddin fissá giyé. Étalla tuñí honó uggúa kompanit za, honó uggúa kompanir marketing planning or mazé tuñí bottí óiyo, tuñí daimon ere point banat táko. Eddin dekíba de tuáñr point sáindor fol aiyér sistem yíanottí. Eddin giyé, dui din giyé, ek macor mazé goijjé, aiyér de macor no gorí, e macot goijjé, o macor no gorí, e macot goijjé, e macor no gorí. Tóile yián tuáñr future, yián tuáñr zindigi no bone. Tuñí eçé 30 din mehénnot goródde. Héçe yó saáiyoré daily 2 gónta, 1 gónta, 3 gónta héçe yó mehénnot goró. Training do. Tuáñr fiçottí tuáñr fua uggúa lain íbat foribó. Tuáñtte tinnúa fua asé, uggúa óibo, duwá foribó. Ar tuñí tarálla buli uddá zodi salu goríyoré zoór goi de óile tuáñr fuainde tuáñr ginor uore mehénnot goríyoré zindigi solibólla ekkán ahásáni zindigi neli zaibói goi. Mumika ekkán ahásáni zindigi neli zaibói goi. Gór, gór no táibo. Nizor gór no, nizor dec no, duniya yíanot. Dec nái. Decór mazé san uillé en hoódde aijjó. Añára no dekír. Zará rate hañsé moónti moónti gúrer, hítarattú kúci ladde. Hítare fuaiyé. Ata hañsé taráre ín findíyore dahár gúrar. Añára eçé tara dekídde, fotó dekídde. San decót asé de ítara dekédde. Lekin yián tuáñr dec no. Tuñí cisiyán yiáñt goródde óile, Bangladec zai goríbolla sistem asé, Bormá zai goríbolla sistem asé, Malaysia zai goríbolla, Amerika zai, duniyar ze honó kunat zaiyóre goríbolla sistem asé. Ehón íba tuñí yíñot farai zai faribá. Torika yían tuáñttú yíñot ahásan ói zaibói. Online marketing. Ap no óile udda dec yían tuáñr gánot zodi foóñse goi, héçe sistem íba tuñí zanibá. Mehénnot yían tuñí zanibá. Tuáñr fute ziyé zanibó. Anewala thaimot beci duk no óibo. Ke aiyér thaim íba beci dukkór thaim. Bekkúne hoói fare beci dukkór thaim mane buzí no fare de héndilla dukkór thaim fuijjé héndilla buliyóre. Elóm sára de honó ham nái. Añára gim elóm foribálla honó mikká zagaiyó nái. Huni ki ekká rastaiyó no de. Ar ekzonor decót ar ekzonor elóm foribálla buli añáráre hodún zaga dibo. Hottór chance dibo. Thóra bohút de din cíki fari de héddur. Baki endilla no dekí añára fura mukammal añár decóttu fai de héndilla honó decór mazé chance no fai. Hétolla buliyóre zettáran fo ettáranor bútore online business ó kessú salu goró, anewala thaimor mazé duk no fo fán. Anewala thaimor mazé duk cúk de, cúk de aiyé. Cúk mazé mazé aiyé de, duk ebbe daimon táke. Duk ebbe daimon táke. Cúk mazé mazé aiyé de bade zagói, mazé mazé aiyé bade zagói. Cúkkoré sibi dóri kontrol gorí era foré. Duk sibi dóro no foré, kontrol goró no foré. Otometik aiyé de duk. Yíanolla buliyóre kucíc goríyore nizor fuijjé aindólla best kompani tók, online arekkán kompani tók, arekkán pointor kompani tók, ze honó uggúa kompanir mazé tuñí ekkán online business kúlo, sistem bano. Tuáñr fuaindólla nukta barók, point barók, daily, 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 daily. Eddin dekíba de tuáñre, tuñí ebbe bukó giyó de ottór mazé yíane tuáñre bad der. Yíane tuáñre rasta dahár. Tuáñr fuijjé ain dekó de yíanor mazé mahér ói giyói. Allah beggúnore golibálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.